Jan thavai um, bung 3-na. La hiat ngailo in kipâksak a guat chun thupha'n lak in. Zangza chun, Pute haw, lungsiat in ei thadok phot mai un. Zia ka anchang puak hi ka chate kiang in va thak phot ing ka tin, tak chuleh la nop nop uh ei law na'n lau. Ka chate an ngawl ah um ding ei veu, ti in a don ngut ngut a. Himaleh gamlak khau a hen in a um zaw ta ahi. Tichun amau haw chun, La chate chule kimu be henla, kimankhawm leu chin kiti, ti in a dotna chu a dawnhu zaw bep tau ahi. Zangza chule a pui zel ua, amau haw chu lampi nuam tak in a holim zel ua. Pakhatpa chun, I mi mat pau hi a hing a pui ding i hiu em? Ahiloleh a lu puak thaw zaw ding i hiu em? a hung tia. Khatpa zawk chun, Numei naupang mu dingin pui hitiu, a hung ti kit a. A khatpa zawk chun, A hing in pui da hitiu, dan khat to leh a chate chule a tak tak khat to hi kha leh hung en tha'n tiu in, hung pui kit kha nau, a tia. Tichun, tha dingin thupukna a siam tau. Tângzawl nuam deu mai chung khat ah chun, Zangza chu gamkhau a hen in a kai tau a. Vachate chu ama sûn ding hileu kilawm tak in a hung ham lai lai ua. A zaw chawm khat zaw in a giakna lam ding uh zuan in a kop kop chan a leng dial dial tau ahi. Chung a leng vachate gamtat dan chu Zangza chun a mu in, a pawsal hina hemil hial khop in a mit a pat in mitthi chu a hung luang tha zung zung mai tai. A mitthi chun ama'n tu pawite lungthim chun gen neilo hileh kilawm in a nuisan mai mai nalai ua, khua a hung thim ta. Jan a thapi chun a mêl lat suaksak ngamlo hileh kilawm in, sûmpi lak ah chun a de liak liak a. Chung âksite chule pakhat khat chan a hung phe lek lek ua. Zangza â dingin jan thavai um, kihenêm theina ding bangma a um talo ahi. Pawi gâlgûk bawlte chun la Zangza chu a lu lâk ah in lam ah ai dingin lem a ti tau a. A lak ua pawsal khat chun a chemjam a tât hiam ten zaw in, Zangza kiang in, Bang a hem la gen nop gen thei inla, ti'n a dong a. Ziaphat ah chun Zangza chun mitthi luang zing kawm in, Aw khai, ka chate, chawm thei talo ding ka hi maw? Pute haw, lungsiat in zia ka anchang puak hi ka chate â dingin ei tut piak thei leu chin maw? Aw chung a tha leh âksite, tu jan hi a khang a khang inle jan thavai um ti in hun he tau hen, ti thu a gen zaw in a mit a tuam piak ua, chemjam hiam tak a tâtpa chun ahi ding chu hi in a chia tau. A pa hawl ah a chia nau. Thangnunte unau chu khawsak khua a kipat chun a pa hawl dingin a kipandok tau a. Lampi a chia zing lai ua chun lampi gei khat chu a nam het hut in a mu a. Himaleh en lo in a chia theng ua, a pa giakna khawmite chu a dong malam ua, ahinla bangma thu a la he diak pua. A bang hileh in lam tung phot le hin kihe ding ahi, ti in a chia pek ua. Sialkal khua chu a tung tau a, a in uh a tun ua chun a nu chun, Bawite, nang u le hung la hiu maw? La pa tu chung ah a hung châm sawt ten hi kiti chu nang uh a hung ngâk hi di kawm maw? Kei u la, ka la lungkham man ma ma tau a, entha ding ah hung ding ka ti lai tak un la hung tung ua, a pha ziang hi, a tia. Ziaphat ah chun Thangnun chun a u leh a nu chu a ko a, a kiang un a chutsak a, hiti hin a gen tai: He nu, ngaidan thiam inla, ka pa chanchin ahileh ei dot nawt ta in, kei le ka pa chanchin he nuam ah hung ka hi, a ti phat ah chun a nu mêl put dan chu a hung danglam ziang ta. Tichun a chate chu a ngawng kawi a, La pa chanchin he nuam ah hung hi maw bawi? Ken la la pa tawh hung kiton ah hung hi'n lau ka tia ka kinepsiat tawh, ti in a kap tai. A ka thawmteu chu a invengteu chun a hiat phat un a hung taikhawm sau sau ua, Bang thu bang la ahi ta em? ti in a hung kan tha tau a. A zaw ah chun Zangza chu a tunna, a tâkna hiat ahi tâk lo dan chu nupi haw chun a gen sau sau ua. Ziaphat ah chun khawsung hausa upa haw chu a hung kikhawm ua, Zangza hawl ding dan chu a ngaitua ua. Zing leh ma tak ah kipatdaw ah, a kuan thei zosia kuan chiat ding ti in thu a supuak tau a. Zan ah chun tângsampu chun a khawnâk lam ah pat in tâng a hun sam suk a, Kuale u le nau, nungâk tangval, zing leh ma tak ah Zangza hawl ah pawsal a kuan thei zosia kuan chiat ding ahi, buchun kipuak chiat ding ahi, ti in a khawtaw tiang un a sam suk a. Sialkal khua chu ziaziak ah chun a buai in a buai tha zing tau a. A zan ah chun tangval zosia a kiko khawm ua, Zangza chu gâltha ahileh phuba la teitei dingin thupukna nei in a kikhen tau. Zingkâl nisa chun Sialkal tâng chu a hung sal eng sing seng a, khawnâk lam ah pat in tângsampu chun a hun sam lui lui kit ta. Kuale u le nau, Zangza hawl ah kuan ding zosia kipat hun ahi tai. Lam leh tâng chawlmun ah kingâkkhawm ding ahi. Pawsal a kuan thei zosia chu a kuandok tau. Numeite chun buchun ding uh siampiak chiat in khawmual lam ah chun a kingâkkhawm tau ahi. Khawsung ah meithal um zosia leh cheicha um zosia chu pawdok in a kuandok tau a. A khen chun dâkpi khuangpite pua in a phenghawl tau ahi. Zangza tunna khawmite kiang ah chun a va kan thau a. A khawmite chun, Khatvei lai deu ah khan anchangpu pakhat a hung hi, a tiu a. Zia thu chu a het phat un, tangval hat deu deu bangzat a hem chu a giakna khua a kitêldok ua, a khen chu a kile kik tau hi. Zan ah chun zing leh hawl kit ding dan thu a kivaisawm ua, a khua ah tangval thahat deu deute chunle a zui kit ua, a ginlelna munteu chu a va haw zel ua. A lak ua upa chingkam ma ma Lianlum chun mun khat chu ganthi ui gim hileh kilawm a hung he ta. A thip nam vet vut a, tângzawl lam chu a tuamto tau a. Tângzawl nuam tak chung ah hin thing tawh a pum ngen ah kihen den chu a mu tau ahi. Kuama a nai ngam ziang ah um pua a, a chate Khuanghau leh Thangnun chun a del ua, a kawi zing ua leh a tawl duak duak zing ta ahi. Lianlum chun Khuanghau leh Thangnunte unau kap pum pum ah a pa kawi chu a mu in a va kaidok a, a kânna khaute chu a tham a, puandum a khu a, khenkhatte chun a dilkopteu a sut thau a, chung ah va khu in a kap in a kap zing tau ahi. Chawmkhat zaw in a puakna ding lang a siam ua, Sialkal khaw lam zuan in a paw tau. Thangnun naute pakhat khawsak khaw lam ah um chu ko dingin tangval pathum a sawl ua, ziate puak ding ah chun Thangnun inle Siamkimi â ding lekhathot chu zia gual hin a zik a: Hepi um pen, Miss Siamkim, tuni hin la kiang in thu kipâk um lo tawmcha ka hun gen nuam hi. La mêl mu kâl ngâk la in la tawngdam nêm san nuam maleng, khawvel ah ei hingtu ka pa'n zia khawvel ah ei la nutsia tâk ziak in da um ka sa ahi. Nang inle zia ka puak gik ma ma hi lei la puakpi ve ding chu ka hun gingchai. Chan hin chawl phot ta'ng ka. Keima nangma ngai zing Thangnun. Zia lekhathot hi thizin ko a chiate a piaksak a, tangval pathum thizin kote chule a zan a zan in a tai ua, khawsak khua Doingai chu a va pui tau ahi. Siamkimi chun lekhathot chu khawthim zul in a mu, kipâk leh thanuam ma ma in a phel a, a sim pai tai. A ginchâk gual ngei in a hepi Thangnun â chu ahi ngei a, himaleh a kipâkna chu kâna'n a sâng zaw ta ahi. A vêl a vêl in a sim a, sim chim theilo hial in a um ziang tai. Zângzaluang pawte chu in a tun di kuan un, in lam ah umte va gen dingin tangval a sawl masau a. Khawsung ah nungâk tangval, nupi upa a um taphot chu a hung taikhawm ua, lam leh tâng chawlmun lam chu zuan in a hung dim phei tau a. Thiluang pawte chunle namse maleh kuama a kipadam umlo in a pang chiat ua, chawlmun a phâk mau ah chun a kichawl ua. Tangval hat deu deute chun thiluang chu a zawn pek ua, chawmkhat zaw ah chun chawlmun chu a tung tau ahi. Kuama'n a luang a khoi mau in a zi chun a luang chu a tu, puan kikhu chu a hawk a, khual la chia ding ah khan maitai tak in chibai lei bûk a, tu'hin le ei bûk ta'n la, ti in a kap ta. Zia mun ah chun kuama mitthi pawt lo, umlo in a kap chiat tau ahi. A zi chun mipi lak ah chun thugenna chawmcha a nei a, Nu leh pa, nungâk tangval leh khawsung ah mipi zosiate'n, lei gentheipi nau hin ken vang bangma'n hung dit zo pua'ng ka tin, himaleh, Pa Pathian in la bawn un hung dit zaw ta hen, ti thu chu a gen zaw in, mipi chun puan dumte khu in a luang chu khawsung in a pawlût tau a. Puanthe mai le 100 vêl hial a mu, puan dum le 40 vâl hial a mu ahi. In a tun un, lâng siam in a koi ua, meithal kâp in dâkpite sai in a sua tau ahi. A luang chu chawmkhat zaw in vui dingin thânmual lam ah chun a paw tau a. Khawsung ah husa siamang zosia'n a luang chu a zawn ua, hausa thi gual in vui liam in a um tai. A zi a chate â ding ah chun beidon a um ma ma ta. Pa pen in nutsia ahi tâk ziak in, Zângza chu um talo maleh, a lo bawlnau chu kum dang sâng in a hoi zaw. A buteu chu thiguan a mut tak vang leh et nop nop a um a, a lak ah um nop a um ziang sek ahi. A zi chun lunghel leh thakai kawm kawm in a sulnungteu ah chun a vâk vêl vêl in a khawsa sek a. Zia munte ah chun mitthi tamtak a va sêng sek ahi. Hun chu chia zel in, Thangnunte unau cha thum chu school kai dingin a kisa kit tau a. A nu chule lunghel maleh a chate thiam ding a doisakna ziak in a chia ding uh chu a phalpiak kit tai. Vaiphei tawng.